Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри общество хӑрушлӑхӗн уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Павлов. Паянхи кӑларӑмра эпир хӑрушсӑрлӑх ҫинчен калаҫасшӑн. Вячеслав Анатольевич, сирӗн ведомство ӗнтӗ сывлӑшри, юханшыври, чукун ҫул транспорчӗсем ҫинчи йӗркешӗн яваплӑ. Йӗрке пӑхса тӑракан лаптӑк питӗ пысӑк. Шыв ҫинче пӑхса тӑратпӑр эпир. Ҫав Сӑр юханшывӗнчен пирӗн участок пуҫланать те Атӑл юханшывӗ таранах. Унта юлашки ҫак Звенигово хули ҫумӗнчен хулипе вӗҫленет-ха ӗнтӗ пирӗн и Ядрин районӗнчен пуҫласан. Чукун ҫулпа пӑхас пулсассӑн 700 ытла ҫухрӑм пирӗн йӗркене пӑхӑнса тӑраканнисем и тата пӗр аэропорт Чӑваш Енре, Шупашкар аэропорчӗ. Сывлӑш объекчӗсем ҫинче йӗркесӗрлӗх пур-и-ха? Сывлӑш транспорчӗсене илес пулсассӑн, паллах ӗнтӗ унсӑрӑн мар, пулкалаҫҫӗ, но анчах та унта питӗ сахал темелле. Анчах та пулкалаҫ хӑш-пӗр самантсем, пулкалаҫҫӗ унта ӳсӗр пассажирсем, вӗсене халь ӗнтӗ пӗр вӗҫсе каймалла пулсассӑн та вӗҫтерсе ямастпӑр, мӗншӗн тесен перевозка правилисем тӑрӑх ӳсӗр ҫынсене вӗҫме юрамасть. Шӗвексем илсе каякансене ӗнтӗ унта ҫав хӑвӑрт тивсе илекен, ҫунакан материалсемпе вӗсене сдавать хурса хӑвараҫҫӗ аэропорт территорине. Уже ӗнтӗ хӑй ӗҫлекенӗсем урӑ мар ӗҫе тухнисем пулкаланӑ. Вячеслав Анатольевич, ҫав-ҫавах та эп шутланӑ тӑрӑх, чукун ҫул вӑл чи хӑрушӑ лаптӑк темелле ӗнтӗ ӑна, транспорт. Тӗрӗсех ку, мӗншӗн ытларах ҫынсем шӑп та лӑп ҫак чукун ҫул транспорчӗпе ҫӳреҫҫӗ. Уйрӑмах вӑл халь актуаллӑ ҫак ҫуллахи каникул, курорт вӑхӑчӗсенче. Мӗншӗн тесен чылай ҫынсем каяҫҫӗ канма ҫав южный регионсене тетпӗр-ха ӗнтӗ, тинӗс хӗррисене канма каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унта пирӗн ӗҫ пайтах. Ытларах чухне ӗнтӗ вӗсем поезд ҫинче пынӑ чухне саккуна пӑсакансем пулаҫ-ха ӗнтӗ. Инҫе ҫула каякансем, паллах, вӗсем поезда лартасран шутлаҫ, эрех-сӑра ӗҫсен вот сахалрах илтеҫҫӗ. Анчах та вӑл тӗрӗс шухӑш, ун пек мар. Вӑл поезд общественный вырӑн шутланать, ҫавӑнпа та унта эрех-сӑра ӗҫме юрамасть. Ҫавӑн пирки те и табак енчен те, сигарет туртассине те уншӑн закон тӑрӑх явап тыттаратпӑр. Илес пулсассӑн ҫак курортпа кану вӑхӑчӗсене ӗнтӗ чылай ҫын поездсемпе каяҫҫӗ тата ушкӑнсемпе, ҫемйисемпе ушкӑнсемпе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ытларах тӑрӑшатпӑр ҫак поездсем ҫине полицейскисем тӑратма, мӗншӗн тесен йӗркене пӑхса тӑмаллах унта тӗрлӗ ситуацисем пулкалаҫҫӗ. И тата енчен те ачасем ушкӑнсемпе канма каяҫҫӗ пулсассӑн ӗнтӗ вӗсем йӗркелесене ушкӑнсемпе, вӗсем патне, если 100 ачаран ытларах пулсассӑн, эпир мӗн полици нарядсем ларатпӑр вӗсемпе пирӗн ӑсататпӑр халӗ пирӗн территоринче пынӑ чухне. Ҫавӑн пекех вара вӗсене ытти ҫул участокӗсем ҫинче пынӑ чухне те ытти наряд полицисем пӑхса пыраҫҫӗ йӗркене ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каларӑр, Вячеслав Анатольевич, вӑрӑ-хурахсене вӑхӑтра тытса тытма пулать-и ҫавӑн чухне е ҫук-и? Ун пек тӗслӗхсем пулнӑ вӗт-ха. Транспорт специфики ҫавӑнта, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем каҫхине ҫывӑраҫҫӗ те вӑранаҫҫӗ. Паян эпир халь ҫывӑрса карӑмӑр пулсан Мускавра, ирхине вӑранатпӑр эпир Шупашкарта. Ҫыннине вот хӑш вӑхӑтра ҫухалнине пӗлме те пултараймастпӑр. Вот ҫав куҫса ҫӳрени йывӑрлӑх пур да, ҫав йывӑрлӑх пур. Унсӑр пуҫне юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ нумай ҫамрӑк селфи чирӗпе чирленӗ темелле. Ун пирки мӗн калама пултаратӑр-ха? Чӑнах та пӗлтӗр Канашра эп астӑвасса пӗр ҫамрӑк ҫын ҫавӑн пек вагонран пуйӑсран ҫакӑнса алли-урине пӗҫертсе. Пулнӑ вӑл тӗслӗх чӑн та тӗрӗсех. Селфи халь питӗ актуаллӑ тема ҫамрӑксен хушшинче. Вӗсем экстремаллӑ ситуацисенче хӑйсене кӗрттерсе илсе сӑн ӳкерчӗкӗсене интернет сетьне кӑларса хурасшӑн. Чӑн та пулнӑ самант вот ҫамрӑк ҫинче селфи ӳкерттерме пуҫласа ҫын ӑна вот ток ҫапса илнӗ-ха ӗнтӗ. Унта мӗншӗн тесен Канаш участокӗ ҫинче унта электрифицированный поездсем ҫӳреҫ, электричество ӗҫлекен поездсем. Ҫавӑнпа та унта вольт питӗ пысӑк, 15 пин таран ҫитет. Ҫавӑнпа та если енчен те ҫын ҫав ҫапрӗ пулсассӑн тӑк, ҫын ҫантах вилсе каҫҫӗ пек тӗслӗхсем те пулнӑ пирӗн. Ку, паллах, чӗрӗ юлнӑ, но анчах та ӳт-пичӗ пиҫсе кайнӑ ӗнтӗ, мӗн тӑвӑн. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Унсӑр пуҫне вагонран ҫакӑнса унта ярӑнакансем те пур пулин те. Ку тепӗр ҫамрӑксен мӗн темелле-ха ӗнтӗ интересӗ темелле ҫӳреҫ, пур ун пеккисем, анчах та пирӗн енче вӑл сайра тӗл пулать. Ытларах ҫав пысӑк хуласенче тӗл пулаҫҫӗ вӗсем. Целый направленисем пур, зацеп перетӗҫ вӗсене. Вот ярӑнса ҫӳреҫ. Пулнӑ эпир те Меккене кӑҫал пӗр тӗслӗх. Тӳрлӗ маран йӑнӑшмастӑп пулсан Канаша ҫити ҫав тавар поезӗпе ҫакӑнса килнӗ ача. Вот зацеп пӗрте пӗр антена. Паллах ӗнтӗ, вӗсене эпир уншӑн явап тыттаратпӑр. Унта административный кодекс тӑрӑх явап тытмалла пур. Ну, явапӗ пысӑках мар та, тем ман шутпа кӑшт хытарсассӑн ҫав япаласем тен сахалрах та пулӗҫ. Унтан чукун ҫул рельсӗсене сӳтекенсем ҫук-и? Пур ун пек тӗслӗхсем те. Ытларах вӗсем усӑ куракан рельсӗсене илмеҫҫӗ. Ҫав кирлӗ мар. Ӗлӗксем заводсем пулнӑ. Ҫав вӗсем патне пыракан ҫул-йӗр, чукун ҫул, ҫав патне пыракан чукун ҫул рельсисене илеҫ-ха ӗнтӗ. Ну, кӑҫал ун пекки пулман. Пӗлтӗр тытнӑччӗ вот ҫавӑн пек илсе каякансене металлолома сдавать тума е хӑйсем хуҫалӑхра усӑ курма пуҫтараҫҫӗ вӗсем ӑна. Лару-тӑру мӗнлерех? Енчен те ҫул ҫитмен ача пулсан ҫак йӗркесӗрлӗхе хутшӑнсан уншӑн ашшӗ-амӑшӗ явап тытать. Вот мӗн калама пултаратӑр-ха эсир ашшӗ-амӑшне кун пек чухне? Ну, чӑн та, халь уйрӑмах ҫак ҫуллахи каникулсем вӑхӑтӗнче питӗ кӑткӑслӑ тема. Мӗншӗн тесессӗн ачасем хӑйсене хӑйсем урама ҫӳреҫҫӗ, пысӑккисем, аслисем вӗсене пӑхса тӑраймаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем, паллах, кукамӑшӗсем, асламӑшӗсем патне ялсене кайнӑ, анчах та ну, хӑш-пӗрисен вот ҫук яла каймалли, вӗсем хуларах пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене хӑйсем ирӗклӗ тытаҫҫӗ. Килеҫҫӗсем чукун ҫул ҫинче те ҫӳреҫҫӗ. Чукун ҫул ҫинче хӑвӑрах пӗлетӗр, аслисемсӗр ҫӳреме юрамасть. Тем те пулса тухма пултарать. Унта поездсем ҫӳреҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен унта пысӑкрах ответственность. Ну, ашшӗ-амӑшсен, конечно, пӑхсах тӑмалла, ним те каламастӑп. Ответственность яваплӑхӗ пулмаллах. Шкул ачисем хӑйсене мӗнлерех тытаҫҫӗ-ха? Эсир ӗнтӗ темиҫе ҫул ҫак тытӑмра ӗҫлетӗр, вот сӑнаса пынӑ май. Шкул ачисем вӗсем ҫулран килет. Аслӑраххисем ӗнтӗ вӗсем хӑйсене ирӗклӗ тытаҫҫӗ, пысӑк ҫын пек туяҫҫӗ, хӑйсен те утӑмӗсемшӗн хӑйсемех хуравлама пултаратпӑр пек туйӑнать. Анчах та ытларах чухне практика кӑтартать, вӗсем еще ӑнлансах пӗтереймест хӑйсем мӗн тунине те и ҫав ӗҫшӗн хӑйсене мӗнле явап лекессине те, мӗн патне илсе тухассине те. Хӑлхана наушник тӑхӑнса ҫам пек те инкек курса пулать. Ҫапла сунсӑрланнӑ тӗслӗхсем пур. Унта ҫамрӑксем ҫеҫ калас килмест ман, аслӑ ҫынсем те пур, ҫул ҫитнӗ ҫынсем ӗнтӗ. Хӑйсене тимсӗрлӗхне пула вот ҫул тӑрӑх утса пыраҫҫӗ вӗсем чукун ҫул тӑрӑх. Хӑлхара ӗнтӗ наушник халь питӗ модӑна кӗнӗ темелле. Гаджетсем пур кашнинех, радио унта юр итлесе пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра утса пынипе ӗнтӗ вӗсем хӑлхара музыка кӗрленипе поезд ҫывхарнине сисмеҫҫӗ те. Тӗслӗхсем пулнӑ, ҫынсем сунсӑрланнӑ, вот, инвалидсем те пулса вӗсем пур, и тата вилнисем те пулнӑ ӗнтӗ, вот сарӑмсӑр вилсе кайнисем. Пӗтӗмлетсе калас пулсан, Вячеслав Анатольевич, каласа хӑвар-ха, вот ҫула тухакан ҫыннӑн мӗн асра тытмалла-ха? Камран пулӑшу ыйтмалла калӑпӑр, мӗнле-тӗр инкек тухсан? Чӑн пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл ҫула тухас пулсассӑн тимлӗхе ҫухатмалла мар. Вот вокзалсенче, поездсенче пирӗн те радиосем пур. И ҫав радиопа унта хушӑран-хушӑран ҫынна ӗнтӗ пассажирсене асӑрханулӑх пулмалли тимлӗхе ӳстермелли пирки информировать тӑваҫҫӗ. Информаци ярса параҫҫӗ радиопа тӑрӑх, асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр чухне ӗнтӗ вӗсем хӑш-пӗр ҫынсем илтмеҫҫӗ ӑна е шутлаҫҫӗ пуль манпа япала пулмасть тесе эпир килеҫҫӗ те пуринпе те пулма пултарать манпа мар тесе. Ҫавӑнпа та тимлӗх и тепӗр хут тимлӗх. Тавтапуҫ сире, Вячеслав Анатольевич. Тавтапуҫ хӑвӑра та. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.